Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi ajma'in. Amma ba' Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, tuan-tuan yang sentiasa merintis jalan untuk mencari sebuah kebahagiaan, mudah-mudahan Allah memberi dan menganugerahkan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian sebuah kebahagiaan hidup yang tidak ada tolok banding dan tidak ada nilainya. Selamat datang, ahlan wa sahlan al-Ramadan, bulan Ramadan yang berbahagia ini, bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan, bulan yang di dalamnya penuh maghfirah wa rahmah, dan semoga kita dapat memperbanyakkan amalan kita di bulan Ramadan yang mulia ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, dalam kita meniti perjalanan Ramadan ini, suatu perkara yang boleh kita fikir dan boleh kita renungkan ialah bagaimana dalam bulan ini kita boleh membuat sesuatu perkara yang sangat mulia, iaitu dengan memaafkan. The sense of forgiveness and the power of forgiveness. Itu adalah suatu perkara yang sangat susah untuk kita lakukan, sangat sulit untuk kita mencapainya. Tuan-tuan dan puan-puan, memaafkan, dalam bahasa Inggeris ada pepatah yang menyebut easier said than done. Terlalu mudah untuk disebut tetapi sangat-sangat sukar untuk dilaksanakan. Bulan ini adalah bulan yang sangat mulia dan bulan yang melatih kita dengan penuh kesabaran, dengan penuh keinsafan, dan ini adalah bulan dan inilah masanya untuk kita melatih diri, untuk kita memperbanyakkan ikhtiar untuk memaafkan. Sepanjang 11 bulan yang lepas, terlalu banyak peristiwa dalam hidup ini, terlalu banyak cerita suka duka dalam hidup ini yang membuatkan kita begitu keluh kesah, menderita, kecewa, mengalir air mata, tidak boleh tidur nyenyak dengan cubaan-cubaan yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepada kita. Inilah bulannya untuk menguji bagaimana mungkin kita mempunyai keupayaan untuk menjadi seorang pemaaf dan memaafkan. Forgiveness, memaafkan, adalah suatu kebolehan, adalah suatu latihan yang boleh kita latih diri ini supaya kita menjadi lebih tenteram, menghilangkan segala dendam kesumat. Ia dapat memberikan kita kelegaan daripada stres, daripada kemurungan dan banyak lagi benefit yang kebaikan yang dapat kita capai insya-Allah taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, suatu perkara yang ingin saya sampaikan bagi orang yang sangat susah, sangat sulit untuk memaafkan, sangat sukar untuk memaafkan, ketahuilah bahawa memaafkan itu bukan bermaksud untuk melupakan. Mana mungkin kita melupakan sesuatu yang begitu menyakitkan, yang begitu memeritkan dalam hidup ini. Tetapi dengan memaafkan, mampu menghilangkan rasa gundah gulana, kerisauan, kekecewaan, dan mampu membaiki hubungan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketahuilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dengan memaafkan, memberi kelegaan kepada hati nurani kita. Memaafkan membuatkan kita menjadi lega. Memaafkan membuatkan kita jauh daripada stres. Tetapi sebagai manusia, kita tidak akan mampu untuk melupakan. Biarlah sesuatu yang datang yang menyakitkan kita itu, yang menjadikan kita seorang pendendam, kita buang jauh-jauh. Tetapi kita tidak pernah melupakan, kita hanya mengingat itu, kejadian itu, hanya sebagai suatu episod di dalam kehidupan kita sendiri. Jangan kita pernah resah, jangan pernah mengeluh dengan segala cubaan yang Allah turunkan. Itu hanyalah asbab untuk menguji kita. Sebagai tanda kasih sayang Allah kepada kita, maka diujinya kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dengan memaafkan, kita sebenarnya membantu diri kita sendiri untuk melahirkan sebuah kebebasan. Selama hari ini, bayangkan berapa tahun yang lepas, berapa bulan yang lepas, mungkin puluhan tahun yang lepas, kita sangat merasa terkongkong dengan sesuatu yang kita tidak suka, dengan sesuatu yang sangat menyakitkan hati, dendam, kesumat, amarah dan sebagainya. Puluhan tahun kita terbelenggu dengan hal-hal seperti itu.
Tetapi dengan kedatangan Ramadan ini memberi kita peluang untuk kita membebaskan diri kita, bebaskan diri kita daripada keluh kesah dengan perkara-perkara yang sangat mengganggu. Ketahuilah, tidak ada sesuatu yang tidak pernah tidak ada sesuatu yang pernah terjadi di muka bumi ini yang Allah tidak pernah tahu. Sesuatu yang terjadi di muka bumi ini, walau sehelai daun kering jatuh ke muka bumi pun, itu semua dengan ketentuan dan takdir Allah. Mana mungkin Allah membiarkan kita berada kesendirian dalam keluh kesah dan kekecewaan. Itu semua adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala buat kita. Memaafkan. Maafkanlah. Walaupun kita tidak mampu melupakan, maafkanlah. Kita menjadi lebih bebas, kita menjadi lebih bahagia, kita menjadi jauh lebih tenang daripada sebelum ini. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita mencapai suatu kehidupan yang jauh lebih baik, kita tidak perlu menunggu untuk orang datang minta maaf. Kalau orang Melayu dengan adatnya, bulan Ramadan dan hari raya nanti kita tunggu Syawal nanti baru kita datang untuk memohon maaf antara satu sama lain. Nah, bermohon maaflah, bermaafanlah mulai bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan dengan latihan ini, apabila tiba hari 1 Syawal nanti, kita akan merasa jauh lebih bahagia, jauh lebih seronok untuk kita merayakan suatu bulan kemenangan, suatu bulan yang penuh dengan ujian. Kita mulai dengan suatu perkara asas, memaafkan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sesuatu yang mulia adalah dengan kita menjemput, kita menjadikan diri kita ini seorang yang lebih kuat emosinya. Jangan tunggu orang minta maaf dengan kita, tetapi sebelum mereka datang kepada kita, kita maafkan. Seperti mana kita mahu orang lain memaafkan kita, kita maafkan segala kesalahan orang dulu. Dan dengan itu kita jauh lebih tenang, jauh lebih bahagia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan, dengan mempunyai keupayaan, dengan mempunyai kemahuan untuk memaafkan setiap kesalahan yang telah dilakukan oleh orang lain kepada kita, itu menunjukkan bahawa jiwa kita, emosi kita ini sudah menjadi semakin lama semakin kuat. Dan natijahnya, kini kita tidak bergantung kepada orang lain lagi. Kebebasan, kebahagiaan yang ada pada kita tidak bergantung kepada orang-orang yang pernah melukai kita sebelum ini. Dengan memaafkan, menunjukkan kita semakin kuat, kita semakin teguh, emosi kita menjadi semakin mantap. Dan ini menunjukkan kebahagiaan kita tidak pernah bergantung kepada orang lain, kebahagiaan kita tidak pernah bergantung kepada hal-hal yang lain. Seperti mana yang saya sering utarakan, yang sering saya lontarkan, bila waktu yang paling sesuai untuk kita menjadi bahagia, untuk mengecapi kebahagiaan, iaitulah saat ini juga. Kalau saat ini kita tidak boleh mengandalkan diri kita, kita tidak boleh menjadikan diri kita ini merasa hebat, merasa bahagia, kita tidak tahu apa yang akan berlaku pada hari esok, tuan-tuan dan puan-puan. Bulan Ramadan ini, bulan penuh kemaafan, bulan yang penuh dengan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengampunkan, memaafkan semua orang. Insya-Allah, mudah-mudahan Allah akan memberi keampunan kepada kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kalau kita kaji, tidak ada orang dalam dunia ini yang boleh minum air saja tanpa makan. Tidak ada orang yang boleh makan telur mentah seperti itu. Tidak ada orang yang mampu makan tepung gandum seperti itu saja. Dan tidak ada orang boleh makan icing vanila seperti itu, minum icing vanila. Tidak ada orang yang mampu seperti itu. Begitulah dengan kehidupan ini. Kalau sebelum ini kita melihat kelukaan, dendam, kesumat, amarah dan sebagainya, kita melihat ia satu persatu akan terasa sakit, akan terasa sangat derita, akan terasa sangat tidak bahagia. Lihat tepung, air, icing, telur ayam tadi. Kalau kita makan satu persatu, tidak akan pernah merasa sedap, tidak akan pernah merasa enak dan tidak pernah memberikan kita satu kepuasan. Tetapi ingat, kalau bahan-bahan ini dicampur, diadun dan dimasak dan dibakar,
ia akan menjadikan sebuah kek yang sangat sedap, sebuah kek yang sangat lembut, sebuah kek yang sangat cantik. Begitulah kehidupan ini, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita melihat kelukaan, penderitaan, kekecewaan itu satu persatu dalam hidup ini, hidup kita susah nak menjadi bahagia. Hidup kita ini susah untuk menjadi seronok, menjadi bebas dan sebagainya. Susah untuk kita lahirkan suasana seperti itu. Tetapi kalau kita rangkumkan kenapa Allah menguji kita, Allah memberi masalah satu persatu dalam hidup, akhirnya kita akan merasa bahawa ada sesuatu yang sedang diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada sesuatu yang sedang disusun oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita. Justru apa yang kita perlu lakukan, wahai tuan-tuan dan puan-puan, adalah untuk melihat setiap masalah itu secara total, secara keseluruhan, secara totality, dan daripada situ kita akan merasa suatu kemanisan iman, dan kita akan merasa bahawa di sebalik penderitaan itu Allah telah siapkan kepada kita dengan segala kemudahan, dengan segala kebahagiaan. Setelah kita berpenat lelah melalui setiap ujian, ingatlah Allah bersumpah dan berjanji di dalam Al-Quran bahawa setiap satu kesusahan, suatu kepahitan akan diapit dengan dua kemudahan. Tunggulah sehingga tibanya dua perkara yang akan mengapit segala kesusahan yang ada pada kita. Insya-Allah Ta'ala kita akan merasa bahawa Allah sangat kasih, Allah sangat sayang. Dan semoga kita akan menjadi jauh lebih bahagia, jauh lebih tenang dan jauh lebih bertakwa. Memaafkanlah di bulan Ramadan ini. Saya faham itu sesuatu yang susah kita nak lakukan, tetapi inilah bulan untuk melatih diri kita memaafkan. Mudah-mudahan Allah akan membantu menyelesaikan segala kemelut masalah yang wujud dalam hidup kita. Allah yang memberi masalah kepada kita, insya-Allah Allah jugalah yang akan mencabut segala masalah daripada hidup kita. Yakin Allah tidak akan membiarkan kita ini jauh dan masuk ke dalam penderitaan, kedukaan yang tanpa ada hujungnya. Allah akan membantu kita. Allah akan datang untuk mengangkat kita, mengangkat martabat kita menjadi orang yang jauh lebih hebat, jauh lebih bahagia. Sekiranya kita bersabar, kita dapat ikut semua jalan-jalan ini di dalam lingkungan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah Taala, saya doakan tuan-tuan dan puan-puan, dan tuan-tuan dan puan-puan doakan kami juga di sini, saya di sini, supaya jauh lebih bahagia, jauh lebih tenang, jauh lebih bertakwa. Selamat menjalani ibadah puasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. AMR TV, saluran Ramadan Anda.